Saja nengano onek numuitu manano asrawo neng saimanano ang eba ani tamu value tong nini life o tofano azrawo ang nini langmani onek no haksalo ongnai neng ano ji oma ganang manmani neng ano damria ang mani neng ano ji oma ganang manai neng ano damria ang mani olo saimanano neng Bukha yokma hayango jefro akhawo tongnai borok langmawo logisong angai kari hingga hingke Bukha yokma hayango jefro akhawo tongnai borok langmawo logisong angai tongrugya hingke O hamjkma da desik no mniriwo tongthogruwo khaksang ruwo asuk no kabriwo nini khana yokriwo Onek wanchuka onek donai nekha Onek nogibo paikha tofano hamjkma wo kalogi tongmani silai sachung tongmani no chawo Jeffer ba ano bin hini go shiwina wo azrawo bo ani zagawo onek no ani jotono sajago ani jotono nachiksago ani tomung ani chamung jotono hamsago sungsaro sudu bo ano shimino perfect kanogo Jeffer bo ani langmawo tongmani eba Jeffer chung khorok ne katal relationship bo haburu tabuk bo ano tini ya kri tongo azrawo bo ani agini ani tomung no sajakmani ani jotom tomung chamorong sajakmani abokun nukliya sudu ani mistake ase shimino nuksak shiwu abo ani chayaya bini wansung se hamya eba abo bo hamya ke wansung jakmani si tofan se bana belief klaya Ani khano yogruyo ani khano kabruoi nengano amsike kosto khaya kari kalango wadi wansuk nang hamjkma tongnai hinai khani boro khano khibioui kalangai thango khano kabrioi tini bagam shuk nang kha khlai notino video chadakan hanai jodi she notino video chadakan tangka please like share comment khana ta pokdi dolro hama jotono no ang onek no tongthogo ang semano ang hamke no video upload khlai ri manliya video rok ri manliya ang onek no busy ngai tongo o khebo means ozorawo but ang try khenai tinin chimi ang tebo hamke video dana ni bagai jotono no hambai maya faro please dadi subscribe khai check katal subscribe khaya rok ani channel dadi subscribe khai di subscriber 10k engna nai tongkha please kan support khai di tebo subscriber 10k kana ni bagai hamba jotono no ham kun tongdi